الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وبعد. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цуьнан хьолаш дуьйцуш дара вай. Пайхамаран дукха дезачу хӀуманах дара الاسم الحسن, хаза цӀе. Ибн Ӏаббаса боху: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يتفاءل ولا يتطير. Пайхамар хӀума дикачу агӀор туьдара, вон агӀор тидара, вочу тидамашах тешар дацара цунна. ويعجبه كل اسم حسن. Пайхамаран хазахетара хӀора а хаза цӀе. Иштта Бурайдата дийцина, Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, цо стаге цӀе хоттара, цӀе стага аьлча, и хаза цӀе хилча, самукъадолура Пайхамаре. И цунна самукъадалар билгалдолура хьуна цунна юьхь тӀехь. ТӀаккха Ибн Къаййимас боху: АллахӀ Дала адамийн церан кхетамехь дина хаза цӀе хезча самукъадалар, и хаза цӀе езар, цу хаза цӀаре синош товжар, тӀаккха цуьнца паргӀате хилар, кхаъ цунах хилар, самукъадалар. Масалан, Ас-Салам, Ал-Фалахь, Нажахь, Тахниа, Бушра, Фавз бохуш йолу цӀераш хезча, самукъадолу нехан. Вон йолуш йолу цӀераш нахана хезча, цунах самукъа ца долу церан. Хаза цӀерашах самукъадолу, дог дастало. Цундела Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, стагехь хаза цӀе езара цунна. Стеган вон цӀе хилча, Пайхамара и вон цӀе хуьйцура дикачу цӀаре. Иштта Пайхамарна дукха дезачу хӀуманах дара الرؤيا الحسنة, хаза гӀан бар, хаза гина долу гӀан. Анаса дуьйцу: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم تعجبه الرؤيا الحسنة. Пайхамарна, Ӏалайхиссалату вассалам, хаза гӀан дукха дезара цунна, хаза гӀан дезара цунна. Иштта Абу Бакрас боху: يعجبه الرؤيا الصالحة. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хаза гӀан дукха дезара цунна. ويسأل عنها, цхьанна гӀан гиний олий, хатта а хоттара цо. Самурата боху: Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, ламаз дича, тхойна тӀе а оьрзий, шен юьхьца олара цо: من رأى منكم الليلة رؤيا؟ Буьйсанна дийшина долуш хьанна гира шуна гӀан олий. Цхьамма шена гӀан гина хилча, и гӀан дуьйцура, ткъа Пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, цу хьокъехь и гӀан туьдуш шена ала луург олара. И хаза гӀан хӀунда дезара Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, хӀунда аьлча иза АллахӀера долун дела. الرؤيا الصالحة من الله аьлла. Хаза гӀан иза АллахӀера ду аьлла. И бохург хӀун ду, Ибн Мулаккъина боху: أنها بشارة منه, Делера кхаъ бу иза, ليشكره عليها, Далла шукар дан, и вайна гина долчу хаза гӀанна. ТӀаккха хьадисехь хаза гӀан АллахӀера ду боху. والرؤيا السوء من الشيطان, а вон гӀан, ирча гӀан иза шайтӀанера ду. Иштта Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха дезачу хӀуманах дара аьтто агӀор. Аьтто куьйгаца яа хӀума яар, аьтто куьйгаца хи малар, аьтто куьйгаца хьаэцар, аьтто куьйгаца дӀаялар. Дикаш долчу хӀуманна тӀехь, хаза долчу хӀуманна тӀехь хьалха доккхура цо аьтто куьйга. Маьждиг чу воьдуш, аьтто ког хьалха боккхура, марша тӀеюхуш, аьтто кога юхура. ЦӀанонна ечу хенахь, ламаз оьцучу хенахь, масалан, аьтто аьрру хьалха доккхура. Меш шаръечу хенахь, аьтто агӀор ерг хьалха шарйора. Вуьжучу хенахь, аьтто агӀонна тӀе вуьжура. Ӏаишата боху: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم يحب التيمن في طهوره إذا تطهر. Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха дезара хьуна ламаз эцарехь аьтто агӀор волавалар. وفي ترجله إذا ترجل. Иштта шен месаш тӀе, Пайхамар шен меш шаръечу хенахь, шен месашна тӀе даьтта хьокхучу хенахь, хьалха аьтто агӀонна тӀера волора иза. وفي انتعاله إذا انتعل. Иштта мача кога юхучу хенахь, аьтто кога тӀера волалора иза. Иштта кхечу риваятехь деана: يأخذ بيمينه ويعطي بيمينه. Аьтто куьйгаца схьа а оьцура цо, аьтто куьйгаца дӀа а лора цо. Массо а шен балхахь аьтто хӀума дукха дезара Пайхамарна, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Вай са массо а мангахь бохуш дерг хӀун ду? في كل عمل من الأعمال الطيبة المستحسنة. Вай са хаза долуш долу, дика долуш долу хӀумангахь бохург ду иза. ХӀунда аьлча иза лерам барна хьалхадоккхур аьтту куьйга дика долчу хӀумангахь. Амма аравоьдучу хенахь, цигахь аьтту хьалха ца боккху ког, цигахь аьрру ког хьалха боккху. Маьждиг чуьра араволучу хенахь аьрру ког хьалха боккху. Туй тухучу хенахь аьрру агӀор туху. ЦӀано ечу хенахь аьрру куьйга царна йо. ТӀера бедар дӀайоккхуш аьрру кога тӀера, куьйга тӀера волало. Мача дӀайоккхуш цу тӀера волало. Цигахь аьрру агӀор лелор ю. Амма дикаш долуш долу, тоьлла долуш долчу хӀуманна тӀехь аьтту куьйга лелор ду. Иштта пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха дезачу хӀуманах дара мостагӀчунна тӀелатар, мостагӀчунна дуьхьал кхетар, тӀамехь малх стигалара дӀатевжинчу хенахь, то есть делкъал тӀехь. Ӏабдуллах бин Аби Ауфас бах: كان النبي صلى الله عليه وسلم يحب أن ينهض إلى عدوه عند زوال الشمس. Пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дезара хьуна мостагӀчунца дуьхьал кхетар, малх нийсса стигала юкъа хӀоьттинчул тӀаьхьа, жимма дӀатевжинчул тӀаьхьа, вай делкъа ламаза хан ю-кх иза цу хенахь. ХӀунда аьлча иштта пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, аьлла хӀай нах аьлла. Ана иштта Ӏабдуллах бин Аби Ауфас бах, пайхамар, Ӏалайхиссалату, цхьадолу шен гӀазот деношкахь мостагӀчунца дуьхьал кхеттора, малх стигала юккъа хӀоьттича, и жимма дӀатовжалц собар дора цо. Цул тӀаьхьа нахана юккъахь хьалагӀеттина, хутӀба дира цо: «ХӀай нах, са ма туьйсийла аша мостагӀчунца дуьхьал кхетар. وسلوا الله العافية, делахь Деле шайна дика маьршо еха. فإذا لقيتموهم فاصبروا, эцу мостагӀчунна шу дуьхьал кхетчи, собаре хилалаш. واعلموا, хаалаш, أن الجنة تحت ظلال السيوف, ялсамани иза шаьлтан ӀиндагӀаш кӀелахь ю шуна». ТӀаккха Ибн Хьаджаро бах, эцу хенахь мостагӀчунца дуьхьал кхетар, иштта и тӀаьхьататтар, цунах хьаболуш болу пайда хӀун бу хьуна аьлчи, хӀунда аьлча ламаза хан хенаш йолан дела, ламаза ханна доӀийн жоп хила герга йолан дела, цундела ду иза аьлла. Амма мостагӀчун цӀеххьаш тӀелетчу хенахь пайхамарра иза дукхахьолехь Ӏуьйра хенахь, Ӏуьйкъа хенахь тӀелетара иза. Иштта пайхамаран, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, дукха езачу хӀуманах яра иза تعجبه الفاغية. Иза хьинна, хна юй, цунна заза дукха иза. Иза пайхамаран, Ӏалайхиссалату вассалам, дукха дезачу хӀуманах дара. Цу тӀехь тахана кхачам бийр бу вай, والحمد لله رب العالمين.